Arekkán sual óilde, fordar sombonde córiyotor hukum ki? Fordar sombonde córiyotor hukum óilde, forda gorá yián óilde foroz, zeéñtte niki maiyafua baleg óiye yián tulóti. Maiyafua baleg óiye de yián tulóti forda gorón yián óilde foroz, tamam ulama ókkole e hotáganor uore ettefak. One zekkán niki forda gorón foroz buli hoór, forda gorón foroz de yiánor uggwá dolil do. Forda gorón yián óilde foroz. Kuranor mazé Allah taalaye hoggwá ayat zikir goijjé, endilla hádisor mazé asé. Toóu Kuranottún uggwá ayat añí boyan gorír. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. Allah taalaye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore